Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus tsaminu. Utawi bab kang kaping 8 wal 20 lan 20. Iku fi man'i syurbil khamri. Ing dalem mertelaaken nyegah ngombe arak. Kolang diko sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man syaribal khamra fid dunya lam yashrabha fil akhirah. Man utawi sapa wonge iku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing arak fid dunya ing dalem dunya jawabe syarat man lam yashrabha mongko ora bisa ngombe sapa man ing khamr fil akhirati ing dalem akhirat. Wa qala ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa ngiku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing arak mumsian ing dalem wektu sore asbaha mongko manjing esuk sapa man musyrikan hale wong kang musyrik. Wa manuti sapa iku syarabah lamun ngombe sapa man ing khamr musbihan ing dalem wektu esuk amsa mongko manjing sore sapa man musyrikan hale musyrik. Wa qala ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al khamru tawi khamr iku umul khabaithi babone pira-pira penggawe ala. Faman mongko te sapa iku syaribah lamun ngombe sapa man ing khamr lam tuqbal mongko ora den trima apa salate man arba'ina ing dalem zaman 40 yauman apane yauman dinane. Fa in mata mongko lamun mati sapa man wa ya haluti khamriku fi batnihi si tetep ing dalem wetenge man. Mata mongko mati sapa man maitatan jahiliyatan kelawan mati kang bangsa jahiliyah. Khamr zaman kula le maknani arak, sajeng. Napa malih? Nggih, dan semua jenisnya. Semua perkara yang memabukkan. Kullu muskirin haramun. Semua perkara yang memabukkan adalah haram. Teng mriki bahasane khamr. Cuma diaplikasikan sakniki nggih bentuknya sudah beraneka ragam. Saiki malah nggolet khamr, nggolet tuak, arak malah angel. Karena pun jarang. Justru kata perangkat memabukkan yang lebih lebih tajam, lebih ampuh, lebih landep, cara dosisnya lebih tinggi dari sekedar khamr. Zaman mian mabok ya tuak, ciu, bangsa jenis-jenisnya. Sekarang ada bahkan yang bentuknya lebih kecil. Diprediksi, dideteksi angel. Zaman kula cilik mbiyen sing jenengane preman mabok ya nyekeli botol nang pinggir dalan. Wah, gawani botol pinggir dalan. Sakniki tiyang mabok mun mboten gawani botol nang pinggir dalan. Malah wis ora gagah cara gawa botol pinggir dalan. Perangkat memabukkan sakniki semakin canggih, jenisnya semakin beraneka ragam. Dan apapun bentuknya itu adalah dilarang oleh agama dan juga dilarang oleh pemerintah. Baik secara hukum negara maupun secara hukum agama dilarang. Wis. Kita kaum santri lah ketone mungkin jauh dari hal-hal seperti itu. Tapi bagaimana dengan keluarga-keluarga kita?
Bagaimana dengan saudara-saudara kita? Saat ini sing jenengane bahasa mandan keren, narkoba itu sudah menjangkau hampir di semua lini. Bukan hanya kelas preman, kelas mafia sing doyan narkoba. Mereka di kalangan-kalangan artis sudah populer. Banyak yang sudah tertangkap dan mungkin ada banyak yang belum tertangkap. Kalangan konglomerat, kalangan wong sugih, kata. Kalangan pelajar, kata. Kalangan wong malih, bahkan di kalangan internal penegak hukum juga ada beberapa yang terkena kasus narkoba. Mulane nggih, kita harus menjaga diri kita dan keluarga kita masing-masing. Carane bagaimana? Nggih, pengawasan yang melekat. Terutama nyun ngapunten karena ini dari sing kathah jamaah muslimat sing rawuh nggih. Paling boten anak-anak kita lah diawasi sing temenanan. Mereka kita lihat berita teng televisi yang bukan pemakai, bahkan mereka yang pengedar. Ketika ketangkep wong tuane rata-rata kaget. Ya Allah, astagfirullahaladzim, kowe le anu. Orang tuanya kaget, di luar pengawasan orang tua. Yang dilihat ketone anaknya, dilihat kayong soleh, kalem, anu ternyata pengedar. Kalau sering ningali berita teng acara-acara televisi dalu niku sing penggerbekan polisi bangsane lah 86 dan lain-lain dan sejenisnya. Rata-rata ketika ketangkep digeledah ning omahe wong tuane lho rata-rata kaget. Ada yang menangis, ada yang histeris, tapi ada juga yang mencaci maki, ngomai, sumpah serapah dikeluarkan. Kenapa? Karena kurang pengawasan. Rumang sakuan aku jarang tekwai duit dene kayong jajane banter ya. Jangan-jangan loh, jangan-jangan. Karena nyun sewu, dunia khamr, dunia narkoba sudah menjangkau hampir semua lini. Makin iki kula urut siji-siji. Di kalangan pelajar masuk, di kalangan dunia artis masuk, di kalangan konglomerat wong sugih masuk, bahkan di kalangan penegak hukum pun tidak luput dari pengaruh narkoba. Banyak sing ternyata kewenangan terkena itu. Jadi caranya bagaimana? Ya kita lindungi diri kita dan keluarga masing-masing. Diawasi, tapi tidak cukup dengan pengawasan tok. Karena nopo? Kejahatan terjadi itu bukan hanya karena niat pelaku, tapi juga karena ada kesempatan. Nah, mulane sering kula aturke anane pak polisi patroli itu adalah untuk mempersempit kesempatan kejahatan. Ronda Siskambling untuk mempersempit kesempatan kejahatan. Lah, sing untuk mempersempit niat pelaku kejahatan, kita bareng podo ngaji, podo eling-elingan. Niki niatnya sudah hilang. Kalaupun ada kesempatan, kalau nggak ada niat, gak jadi ngerampok. Arep nyolong, arep mabok, ada kesempatan, tapi nggak ada niat, yo nggak terjadi. Ada niat, tapi nggak ada kesempatan juga nggak terjadi. Dua unsur ini. Makanya nopo nggih, antarane ulama dan umarok bekerja sama. Para penegak hukum, para polisi, para siskamling, patroli keliling, biar mereka pelaku kejahatan gerak kesempatannya semakin sempit. Gak ada kesempatan untuk nyolong, gak ada kesempatan untuk berbuat kejahatan, untuk mabuk dan sebagainya, anak pak polisi. Lah kita para ustadz, para kiai, para dai, para kesepuan ngomongi, sebatas ngomongi. Biar apa? Niatnya menanamkan iman dan takwa. Biar niat kejahatan hilang, akhirnya sinergi. Niatnya gak ada, kesempatannya gak ada. Kenapa? Karena polisi siskamlingnya terus berpatroli, ustadz, kiai, dainya, orang-orang yang para kesepuan ngomongi. Jadi akhirnya jeluntrung melaku bareng, berjalan beriringan. Jerene Bang Nabi, kejahatan terjadi bukan hanya karena ada niat pelaku, tapi karena ada kesempatan. Nah, para penegak hukum biar mereka menjalankan patrolinya supaya mempersempit kesempatan. Kita yang ada di sini juga menjalankan misinya biar mempersempit niat-niat para pelaku kejahatan. Teng mriki dawuhe Kanjeng Nabi, al-khamru ummul khaba'is. Sumber dari semua kejahatan adalah minuman keras. Bahkan ada satu cerita ketika anak wong ketangkep karo penjahat, dipaksa
untuk melakukan satu kejahatan, milih. Apa milih mateni wong, apa milih zina, apa milih mabok. Wes. Dari ketiga ini, ketika ada 2 orang ditangkap, laki-laki perempuan, dipaksa, kamu pilih mana? Angger ora gelem tek pateni. Wes, arep milih mabok, apa milih mateni kancamu gie, apa milih memperkosa kancamu gie dengan berzinahan. Pikirnya si orang yang tertangkap tadi. Lah ya sing daripada nyong mateni hukumane nah cara nang akhirate mangko ta'ala mukminan muta'amidan fajaza'u jahannam. Medeni gue. Daripada nyong merkosa, engko malah wah urusane dawa banget gue. Kayaknya sing paling ringan mabok lah. Akhirnya dia terima tawaran, daripada nyong dipateni sudah saya pilih satu. Dianggapnya yang paling ringan, dia pilih mabok. Minumlah khamr, terjadilah mabok dia. Begitu dia mabok, dia tergiur dengan pasangan perempuannya tadi. Akhirnya ora gelem dijagal sing maune kowe malah diperkosa sisan. Diperkosa ngeyel pateni sisan. Jadi al-khamru adalah ummul khaba'is. Rumangsane lah kader mabok tok iki justru berawal dari mabok itulah. Banyak terjadi permusuhan, banyak terjadi pertengkaran, banyak terjadi perzinaan dan seterusnya berawal dari mabuk niku wau. Nggih niki satu hikayat. Ketika seorang tadi yang dipaksa untuk memilih salah satu, wes kowe milih merkosa bocah kiye, apa milih membunuh anak ini atau milih mabok, angger ora gelem milih pateni nang nyong. Rumangsane dia milih yang paling ringan. Pun kok mabok mawon wis gak apa-apa. Apa yang terjadi? Setelah dia mabok dalam pengaruh minuman keras, dalam pengaruh narkoba, akhirnya nopo bahasa saniki, ngeflay lah. Syahwatnya, libidonya naik. Akhirnya tertarik dengan perempuan tadi. Syahwatnya naik, akhirnya sing cawadon dipaksa diperkosa. Diperkosa ngeyel akhirnya dipateni. Sing karepe milih paling ringan, justru malah paling berat. Mulane bener dawuh Kanjeng Nabi teng mriki, al-khamru ummul khaba'is. Wa man syaribaha lam tuqbal sholatu arba'ina yauman. Nginum khamr salate 40 dina gak ditampa. Terusane fa in mata wa hiya fi batni mata maitatan jahiliyatan. Barang siapa mati dalam keadaan khamre sinang jero wetenge. Kan makanan atau minuman ketika kita minum, kita konsumsi paling tidak selama 6 jam itu masih ada di lambung. Agi mabok mati ya wis niki wau, maitatan jahiliyatan. Sing paling susah sinten, sing paling repot sapa nek cara kula sing paling repot Pak Kayim manggaran wong mabok kok mati. Bar mabok numpak motor knalpote dicopot, bar nabrak jembatan krunggak mati. Akhirnya karo Pak Kayim didusi ya karena anaknya wong Islam dan dia juga ya KTP-ne Islam, disembayangi, dibungkus, disembayangi. Giliran arep dikameng kuburan, Kayime pidato, bla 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 sampai pada endingnya anak isyhad, para sederek niki mayit awon napa sae. Kayimar ngomong kuwi kan gak pati mentolo. Aduh kepriwe kene carane ngomongnya. Para dulur niki mayit awon napa sae. Sing jamaah barang tak saya bingung arep ngomong awon ya ora tegel. Arep ngomong sae nyatane ndak kaya gue. Dadi mulane teng mriki man mata maitatan ja'aba wa hiya fi batni mata maitatan jahiliyah. Sepindah mali kita jaga diri kita dan keluarga kita, terutama orang-orang terdekat kita. Mereka gak mesti pengaruh narkoba itu gak mesti terus wonge gendoakan. Kadang ndak justru malah meneng diam diri nih kamar. Niki satu warning. Hati-hati para ibu-ibu ketika dua anak bujang SMA balik sekolah kayu teman-teman menyendiri nang kamar. Jangan dolanan narkoba. Sesekali kita tanamkan pengertian tentang bahaya narkoba, larangan agama dan seterusnya, tapi pengawasan juga harus jalan. Karena siapa saja bisa terpengaruh. Jangankan kita yang di luar, sing wis nang jero tawanan, wis nang jero penjara masih bisa memakai, bahkan masih bisa menjadi bandar. Niki saking nopo nggih luar biasanya menjamahnya narkoba. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Al khamru tawi khamr iku jima'ul ismi, kumpulane dosa, wis dosa napa mawon dadi siji teng mriku. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syaribul khamri, utawi wong kang ngombe arak iku mal'unun den laknati. Wa qala Kanjeng Nabi syaribul khamri utawi wong kang ngombe arak iku ka'abidil wasani kaya dene wong kang nyembah berhala. Wa syaribul khamri utawi wong kang ngombe arak iku ka'abidil lata kaya dene wong kang nyembah berhala Lata wal Uzza lan berhala Uzza. Wa qala Kanjeng Nabi manute sapa iku syaribal lamun ngombe sapa man al khamra ing arak faqad kafara mongko temen-temen ngafiri sapa man bima kelawan barang silema unzila kang den turunaken anzala kang nurunaken sapa Allah Gusti Allah nurunaken ngala anbiya ing ngatasé pira-pira nabine Gusti Allah. Wa manute sapa iku salam lamun uluk salam sapa man ngala syaribil khamri ngatasé wong kang ngombe arak aw sofahu ta musafahah sapa man ing syaribul khamri ahbata mongko nglebur sapa Allah Gusti Allah ngamale man arba'ina ing dalam zaman 40 apane sanatan taune niki medeni malih niki. Ora nginum lho ya, gak nginum. Gur salaman karo pemabok, karo wong sing lagi mabok. Niki melu ketularan, niki melu kecipratan. Niki rada medeni nek niki ningali hadis niki. Sing sapa wonge musafahah utawa uluk salam maring wong sing agi mabok wis kepenake. Tembring ala syaribil khamri ahbatallahu amalahu arba'ina sana. Kenapa kok sampai sejauh itu? Teng kitab Az-Zawajir dawuhnya lebih detail lagi. La tujalisu syurabal khamri wala ta'udu mardahum wala tashhadu janaizahum. Dawuh larangane Kanjeng Nabi, ojo ngancani lungguh karo wong mabok, ojo tilik meriange wong sing mabok, ojo hadir nang jenazah wong sing mabok. Lebih parah malih ini. Dadi mulane nggih niku wau lah kula bolak-balik matur. Ummul khaba'is. Dadi sumber dari segala malapetaka gini. Wis to, karirnya akan hancur ketika sudah kenal dengan dunia narkoba. Keluargane, hubungan keharmonisan rumah tangga hancur gara-gara kenang narkoba. Terus pertanyaannya, kenapa kok sampai terjerumus ke sana? Niki sebagian dari penelitian rata-rata mereka nggih ada yang karena frustasi, pelarian, karena dia sering dimarahi sama orang tua, sering dimarahi sama guru, atau karena dia putus cinta, atau dia gagal bisnisnya, atau yang lain sebagai pelampiasan. Sebagian karena itu. Yang kedua ini sing bahaya maneh. Mereka hanya coba-coba, sebenarnya orang waras biasa. Orang yang bukan karena frustasi, bukan orang jahat, ini gara-gara pergaulan akhirnya coba-coba. Lah jajal nyicipi, bahasa desane nyicipi lah. Gur gara-gara nyicipi. Niki saya tanamkan, saya tegaskan, jangan coba-coba. Nek jerene sinten Wakamakola kakak slang, vokalis slang itu 7 dari 10 kepripun 10 dari para pemakai yang 7 adalah berawal dari coba-coba. Mau gur nyicipi lah. Cara bangsane bocah doyan nudut kan nek awalan ukur nyicipi. Dok pertama ndak enak, tapi suwe-suwe ndatuk. Narkoba juga begitu. Ada yang karena frustasi karena pelampiasan, karena sering dimarahi sama orang tua, sering dimarahi sama guru, atau karena putus cinta, atau karena gagal usaha, atau karena yang lain. Pelampiasannya kok ke sana. Banyak yang seperti itu. Yang kedua, bukan karena pelampiasan tapi karena coba-coba. Berawal dari pergaulan. Apa enakan deh gue jajal nyicipi lah. Nyicipi toh awalnya. Lama-lama kecanduan, lama-lama ketagihan. Jadi mulane gak usah coba-coba. Gak usah penasaran lah. Gak usah kepengin jajal. Ya podo karo kakang santri nih sing dereng kadung doyan nutut lah. Ngerti pun kadung doyan nutut monggo kula mboten ajeng komen lah. Sing dereng kadung doyan nutut gak usah coba-coba lah. Karena rata-rata para perokok sing datuk niku berawalnya dari coba-coba kok. Dan pertama gak enak wong kula miyen anyaran nutut juga gak enak.
Dan ketika sudah terkandung datuk, mau marahin itu sulitnya luar biasa. Jadi kakang-kakang sing dereng kadung tuh yang nudut, gak usah coba-coba. Angger sing wis kadung sis monggo lah wis gedhe iki nyong no komen bukan sing pun kadung. Nek sing dereng kadung niku gak usah coba-coba. Narkoba juga demikian. Ada yang berawal dari hanya sekedar coba-coba. Nyicipilah akhirnya kecanduan dan ketagihan. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yajtami'u, ora bisa kumpul apa al-khamru arak wal imanu lan iman fi qalbi mri'in ing dalem atine awa-awaan siji abadan ing dalem zaman selawase. Ora jeneng iman wong sing tukang ngombe arak. Dan wong sing tukang ngombe arak ya berarti gak iman. Karena sing dawuh Kanjeng Nabi, tidak bisa berkumpul dalam hati seseorang antara iman dan minum arak. Wa qala Kanjeng Nabi, manutawi sapa iku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing khamr arak hatta yuzila sehingga ngilangi apa khamr ngaklahu ing akaleman. Sing sapa wong minum khamr sampai mabok. Yaktihi mongko nekani ing man sapa syaitonu setan fi duburi ing dalem dubure man. Arba'ina kelawan 40 apane marotan ambalane. Dijimak nang setan ping 40 kok ngger mabok sepisan. Kama yakti kaya le nekani sapa rajul wong lanang imra'atahu ing bojo wadone rajul. Dadi dijimak nang setan iku ngger mabok. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dereng malih ketika mabok satu kali niku jaringan saraf yang terputus itu ribuan. Jadi di otak manusia, nang otak kita itu kan ada jutaan nopo kabel lah, jutaan saraf yang menuju ke otak. Niku angger dika mabok niku rantas, kabelnya mipil podo rantas. Semakin sering maboke, yo semakin entek. Mulane tambah mabok tambah nemen, tambah uteke tambah ra jelas. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, la'ana nglaknati sapa Allah Gusti Allah al khamra ing arak wasyaribaha lan wong kang ngombe ing arak wasaqiha lan wong kang ngombeni ing sakhomer, maksude napa nek cara anu bartendernya, wa bai'aha lan wong kang adol ing khamr, wa mubta'aha lan wong kang amrih adol ing khamr, wa asiraha lan wong kang meres ing khamr, wa mu'tasiraha lan wong kang amrih meres ing khamr, wa hamilaha lan wong kang gawa ing khamr, wal mahmulata ilaih lan perkara kang den gawa apa ilaih khamr, wa akila thamaniha lan wong kang mangan regane khamr. Niki cara nopo nggih? Cara rentetan yang terkena laknat Allah. Yang pertama khamrnya itu dilaknat. Yang kedua siapa? Peminum. Berarti nek cara teng jajaran satuan narkoba, siapa saja yang akan terjerat oleh pasal narkoba, cara bahasa nang hukum narkoba nek cara teng mriki nggih kena laknate Gusti Allah sinten mawon. Sing pertama syaribaha, pemakai, pecandu, kena laknate Gusti Allah, kena hukuman lah cara nang pak pemerintah. Yang kedua saqiha. Saqiha niku nek cara teng bar nggih bartender, orang yang melayani sing ngetur-ngeturna monggo sami mabok ayo silakan diminum. Niku juga sama kena laknate Allah. Wa bai'aha, wong kang adol narkoba. Napa berarti pengedar, penjual. Ini juga kena pasal laknate Gusti Allah. Wa mubta'aha, sing amri adol berarti sinten? Bose, bandar besarnya. Jadi bai itu berarti sing adol langsung, pengedarnya. Kalau mubta'aha berarti bandarnya. Wa asiruha lan wong kang meres khomer. Meres khomer berarti produksi, pembuat narkoba. Wa mubta'aha lan wong wa mu'tasira lan wong kang amrih meres ing khomer berarti sinten? Bose, pemilik pabrik narkobanya. Wa hamilaha, sing pengantar berarti napa? Kurir narkoba. Lengkap nih hadis ini. Wa mu'tasi apa? Wa mahmulata ilaih, berarti kendaraan sing dipakai untuk membawa narkoba.
Wa akila samaniha, sing menikmati hasil dari narkoba. Penting termasuk anggar duwite nggo dipangan anak bojone melu kenan. Jadi cara nang pasal narkoba mon niki zaman pasal narkoba dereng dibentuk Kanjeng Nabi pun detailkan ini. Yang kena pasal laknate Gusti Allah barange, pemakai, pelayannya, penjual, bandar besarnya, nopo sing pembuat, terus pemilik pabriknya, terus kurirnya, kendaraan sing dipakai, dan yang menikmati dari hasilnya. Semua kena laknate Gusti Allah. Jadi sepindah malih nang agama dilarang, nang hukum pemerintah juga dilarang. Walaupun kemarin ada sempat mandan anget yang masalah nopo undang-undang sing ciri masalah melegalkan pembuatan nopo ya Allah, ya semacam nikulah. Saya tidak begitu detailnya, cuma ketika saya amati ternyata hampir sama dengan melokalisasi lah. Ada beberapa daripada nang Kabupaten Dindiana akhirnya dilegalkan di daerah-daerah tertentu sing non muslim, tapi akhirnya juga dibatalkan kembali. Saya tidak begitu mendalami ke situ, maka saya tidak begitu komen. Ringkese apapun bentuknya dari khamr, baik berbentuk cair maupun berbentuk padat, apa itu pil, atau itu ganja, atau itu sabu, atau itu heroin, atau nopomali dan kawan-kawannya, semuanya dilaknati oleh Allah, dilarang oleh agama dan dilarang oleh negara. Muga-muga kita dan keluarga direksa dari itu semua. Allahumma amin.